өмір сүрдің ақталғаны құтты болсын. Апа, қандай сезімдесің қазір? 28 жыл уақыт болды ғой. Сол елдікті қайталай түсіген демеу жағдайы. Міне қуаныштың көз жасы. Демеу жағдайы аясында кімізде бізге үлкен олжа деп ойлаймыз. Өйткені демеу жағдайы басшысы жауап берді, сенімге жауап берді, келді келеді. Патшада келген ардагер спортшы айтты ғой, бұған дейін жүріп өткен жол соңғы жылдарда тәуір күрескермен, бірақ дүбірлі додаларда жүлде алған жоқ адам. Ширек финалда сайысқа шығып